Do it. They never want to see me catch my stride. Never want to see me wear my crown. Always trying to make me nervous. Yeah, they really want to break me down. But I run this town. I run this. Yeah, I run this town. I run this. Yeah, I run it. Värska Originaal esitleb ja Grillfest koostöös Eesti Kulturismi ja Fitnessi Liiduga korraldab igal aastal suure show-konkurssi Grillfest Bikini ja Ranna Fitness. Eesmärgiks on propageerida fitnessi igas vanuses harrastajatele ja nii ongi show-konkurssi sõnumiks sööge tervislikult ja liikuge. Siis olete terve, ilus ja õnnelik igas vanuses ja mis peamine, fitnessiga ei ole kunagi liiga hilja alustada.